Кората тупсарыга саңа технологиялар бүгін әдер предпринимателлер үйінер сайдар жокускай, онны инженерне рейлар ден проектор чарчелерінен бейлерін проекторын көмскетлер. Жокускай кора жағалтатын енегер түйет кескеллі рейларын көрдірділер. Манна яғыны контролдурма білінай пун, инфракрасынай сардаңаларынан алжамут солдар мөнне хен көлі биологическай растағын, онна экологическай парковка кирділер. Білген бұл проектор лоққа кирер күстерін өретектерен, кора жағалтата манны күлені салған әдер предпринимателлер үлелерін. Сын алуға.